Omorpurni Tiyari Mairang hatio Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani mangkaya sokchajakmani patimungno sejawi tangsal saligo Takarjala hatio khadumani rally khlaikha Takarjala Tipra Mothani adongrok. Manjakha Tipra Mothani haste tangphang Khatung Debbarma tei ADC ni ex EM Sridam Debbarmano khobwi Tipra Mothani kubun ojamarok. BJP ojamarokni sakao Tipra Mothani adongrok chopropmung khlaimani patimungno sejawi koktisal sanja jorao Omorpurni Tiyari Mairang hatio BJP bodolni bwkhaktwi khlaijakmani kaisa khadumani rally. Khadumani rally o sokchajakmani Tipra Mothani Chairman Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani mangkaya. Patimungni yagulo haste gwnangwi nukjakha Tipra Mothani adongrokni bisingo khadumung tei sejamung. Abo haikheno patimungno sejawi tangsal sarigo Takarjala hatio khadumani rally khlaikha Takarjala Tipra Mothani adongrok. Manjakha Tipra Mothani haste tangphang Khatung Debbarma, ADC ni ex EM Sridam Debbarma, TWF ni Block President Sobita Debbarma, tangphang Biraja Debbarma, Takarjala District President Amrit Debbarmano khobwi Tipra Mothani kubun ojamarok. Tini chwng belai kha dolaijak, kha khamlaijak, tamni hinkhe miya 12 tarik June Tiprasarokni bagwi belai abo kha somnani sal hinmano. Tamni hinkhe chini hani bubagra 186 king bono je hanang pinang khlaikha, lachi misingsa khlaiwi, kaya maya swnamwi bono lathi usta rwui bono soklaikha. BJP dol tei Patal Kanya song dol borok omo hai khlai bono hanang pinang khlaikha. Bini protibade chwng oro tini bikhu misil khlainani bagwi chwng oro kuthumlaijak Takarjalani bororok, hanangnai bororok, chwng tini oro jotto political party hinya phano chabo jotto kha nanglaikha abo. Karon abo chini bosongno ekdom sokormori abo sogwi khima hai wngkha abo. Abo hai chini bosongni kaisa pha se kwlai chini bubagra. O phano se borok omo hai khe lathi usta rwo, omo khlaio. Gonotantrik rajnoitik dol hisabe jekunu dol bikhu misil khaimano, kaya maya khlai omo khaimano. Phiyaba abo hai lathi usta rwui chini hani borom rwjaknai borok phano se omo hai khe lathi usta rwui bono hanang pinang khlaiwi omo hai khe lachi misingsa khaikha. Bono chwng kha dumani misil khainani baidhyo wngkha. Chini kha khamani chwng abo bwswk jotwi kha khamkha abo chwng sabaile chwng belai condemn khaio abo hai. Omo hai samungrokno, omo hai barbaric act rokno chwng condemn khaio, Takarjalani Tipra Mothani wngwi chwng oboni bagwino bubagra to kaisa thansani protik si bo, bo thansa chana naio, borokni khairokmung omo phunukna swng naio chwng, chini bisingo thansa khaina naio, chini bisingo chapjak tongmani thansa khlai baikhe chabwi mana swng naio, omono swkangnani bagwi oro pore khainani bagwi. Jehetu bubagra tabuk thansa khe chabwi tongmano nugwi tongma nugwi borok abono hingsa nango. Abo nung chajak yango. Boni bagwi se borok oro chwngno ore pore khainani bagwi. Ei somosto chwng manwi tongmani, je manwi tongmani, je manwi lai, borom lai, omo khai tongmani, bono bahai khe swkagwi mano hwnwi. O je manijaknai chini bubagrano borok kaya maya swnamwi je bebo lathi usta rwkha. Chwng belai bwkha khamo hai se. Chwng sak sak belai bwkha khamnai chwng. Borok dophani kaisa manijaknai borok, omo hai borok rokno. Bo sana thangkha hwnkhe chini India ni kaisa icon ni bisingo bo khoroksa khopjago. Hwnkhe political figure ni bisingo. Tasar se bo chini bosongni kaisa pha, bosongni kaisa bubagra. Omo hai khe bono hanang pinang khaimano nugwi chwng belai kha khamlaiwi tini chwng oro kuthumlai chwng kha dumani misil khainani bagwi chwng ma kuthumlaikha. Hambai. Chwngno jora kaham rwmani bagwi belai kheno kha khamlaijak chini TWF ni. Tai bubagrano miyani salo je hanang pinang khlaiwi jutani mala karwi chini hasteni bubagra hinwi chwng je manwi tongmani. Chwng bono Bhogoban hai khe nugo, Ishwar hai khe nugo. Tini bo hai borok se tini ha saka o manijaknai borok se aswk khe hanang pinang khaijagwi tongo hwnkhe nwng ang bo jaga bathagwi tongwi sinai. Chwng bwrwirokni wngwi belai kha dukhu nangjak, kaplaijak, mwktwi sokorlaijak. Aboni bagwino ang bukhuk Patal Kanyano koina muchungo, nwngbo khoroksa bwrwi, nwng bwrwini choritro wngtwtwi bwrwini bwkha hai wngliya, nwng kaisa raikosi bwkha hai se wngsio. Aboni bagwino bukhuk Patal Kanya, nwng omo hai wngmani abo belai chaya, tei Chini montri Rampada Jamatia je bubagrani bagwi deny je khlai kok samani abo belai chaya. Tai chini sijago chini Reboti Mohon Tripura bobo haino bubagrano noyungmao chobwi tonai hinwi je damrogwi je kok samani nini khomota tongkha khe nwng phunukdi, bubagra kuno din noyungmao chobjagwi tongya, bubagra bubagrano chwng bono kaham khe manio, kaham kheno chwng bono borom khlainai. Tei chini bwskang jeswk hanang pinang bono usta rwkha, thapra rwkha, khuktwi musukha, belai kheno obo ha sakao omo hai prithibi o omo hai tai kwrwi khuna hinwi chwng uansogo. Jeswk Jisu Khristo bwtharjak phuru phano omo swkha hanang pinang khlaijakya hinwi chini khao chwng chabwi nao. Bo kaisa deshni bubagra, bo kaisa chini mwtai hai, bono kaisa chwng Probhu hwnwi songwi tongo. Chwngno mwthangna bagwi se, thansani bagwi se bo chapna phaima jorao nwng ang bebakno thansa wngma jorao bukhuk Patal Kanya nwng tini buini saka tei silai surwi dophano phalnani bagwi, dophano sokomonani bagwi nwng tiyar wngwi bachamani. Abo belai chaya, abo chwng bwrwirokni wngwi TWF ni wngwi chwng belai selengo nono. Chwng nono belai protibad khlaio, nwng nini chayano logi logi no gosi phaidi, bubagrani yakung romwi nwng salsa chirikhogwi ma kapnai hinwi chwng asa khlaio. Aboni bagwi joto lukurokno ang belai kheno hambai ma rwo, chini bubagrani kostono nugwi, chini bubagrani dukhono nugwi chwng bwrwi sak baithangbo tini a kostono chwng share khlainani bagwi chwng bachajak. Aboni bagwino chwng tini bikhub misil khlainani bagwi o jorao Takarjala amchaio chwng joto dole bale khlaiwi bikhub misil khlaina bagwi joto kuthum laijak. Aswk jotono no hambai. Bo jaga bo thaini simi bwswk jora thangwi ta? Chwng Takarjala Chomnini simi ayang bazar jora twi chwng thangnai. O jaga jongni je bikhub misil khaima jaga sabo sabo le phai o jaga manjakma kwlai? O jaga chini netarok tongo, chini ex EM Mwchang Sridham Debbarma. A salo Takarjala Lamprani simi rally chengwi Takarjala hatio thangwi pairwi rwjakha khanumani rally. Patal Kanya hai hai, BJP hai hai, Reboti hai hai. Takarjala ni simi Ashokni kokthum, Chini Khorang. Khulumkha jotono everyone, my name is Adnan and I'm coming to Tripura, Agartala on the 18th of June 2022 for Malaima Sanjini Panda 6th Foundation Day, and which is organized by Yapri Thansa Bodol. और मेरे को invite किया है कृष्णा और जितेन ने, so I'm very excited for that. Timing and venue details description में रहेंगे. And I'll see you, Agartala, Northeast. Let's go. Khulumkha jotono, Malaima Sanjini Panda 6th Foundation Day, organized by Yapri Thansa Bodol. Jotono no kobogo phai manjana bagwi. Hambai.